Hola, ¿qué tal? Les saluda el profesor Josué Solé de Ciencias Naturales, retomando nuestros temas del segundo bloque, deseando siempre éxitos en todas sus labores diarias y también realizando con responsabilidad todas las tareas asignadas, no olvidando tomar siempre las medidas de higiene respectivas en casa y también no salir de ella. Hoy es un día para estar orgulloso de ser quien eres. A continuación veremos el tema del dominio en la naturaleza 2. Cuando hablamos de dominio, estamos hablando de una categoría taxonómica utilizada en un sistema de clasificación biológica, muy arriba reino. El dominio se ha agregado para ubicar en categorías en taxones, por ejemplo la Archaea, bacteria y Eucarya. Cuando hablamos de este dominio de Eucarya, estamos hablando de los reinos tanto protista, reino animal y reino plantae. Dominio protista. Es uno de los más diversos del dominio Eucarya, debido a sus múltiples variaciones en forma, estructura, organización, reproducción, hábitat y ciclos de vida. La mayoría de estos organismos son unicelulares y son eucariotas, como las amebas. Por lo general, podemos distinguir de otros, ya que viven en ambientes húmedos o acuáticos, aunque también se encuentran en algunos fluidos de otros seres. Algunos protistas son autótrofos, por lo que elaboran su propio alimento mediante una fotosíntesis. Hay otros que deben de consumir otros organismos y a estos se le llaman heterótrofos, como los protozoos. La clasificación de los protistas es según la estructura celular y su función. Se clasifican en dos grupos, como las algas y los protozoos. Los protozoos son organismos microscópicos unicelulares que viven en ambientes húmedos o directamente en medios acuáticos, ya sean aguas saladas o dulces, y parásitos dentro de los seres vivos. Las algas se encuentran en los lagos, los océanos, donde forman el plancton. Estos organismos desarrollan más del 70% de la actividad de la fotosíntesis en la Tierra. Reino Plantae. Las plantas son organismos autótrofos, ya que elaboran su propio alimento a partir de la absorción de los nutrientes del suelo y la captación de la luz solar. También cabe destacar ciertas características como sus células, que son eucariotas, que se distingue de la célula animal, ya que ésta contiene celulosa y posee cloroplastos. En ellos se encuentra la clorofila, que es el pigmento de color característico de una planta, el verde. También son pluricelulares, ya que las forman muchas células y se asocian para formar tejidos y cada vez en agrupaciones. Su forma de reproducción puede ser de tipo sexual y de otro asexual. Las plantas presentan una llamada cutícula. En la superficie epidérmica de la planta es una estructura que la protege de la pérdida del agua. El reino Plantae está formado por varias especies distribuidas en ambientes distintos como los bosques, los desiertos, las estepas, los bosques caducifolios, entre otros. De acuerdo con la apariencia de sus vasos conductores, también se pueden clasificar en vasculares y no vasculares. Según la presencia o ausencia de semilla, las plantas vasculares se dividen también sin semilla y con semilla. Dentro de las características más importantes del reino Plantae encontramos número 1 las briófitas, que son los musgos, que son las plantas más sencillas y pequeñas, que no presentan flores, ni frutos, ni vasos conductores. Número 2 las pterodófitas, que son los helechos, que son plantas de menor tamaño, que presentan vasos conductores pero no poseen semilla. Número 3 las gimnospermas son las más abundantes, ya que poseen vasos conductores, semillas y flores, pero estas carecen de un fruto. La mayoría son los árboles o arbustos, por ejemplo el pino y el ciprés. Número 4 las angiospermas
Contienen vasos conductores, son flores y algunos contienen frutos. Las hierbas, arbustos y algunos árboles, por ejemplo, los rosales. Reino Animalia. Los animales son organismos heterótrofos, ya que deben de consumir a otros seres vivos para la obtención de energía y materia, y la mayoría son pluricelulares. Comparten ciertas características en relación a su especie, pero las características más destacadas son: sus células son eucariotas, es decir, presentan una doble membrana que rodea el núcleo. Carecen totalmente de una pared celular y cloroplasto. También son pluricelulares porque están formados por diferentes tipos de células especializadas que desarrollan diferentes funciones. Su medio de reproducción es de tipo asexual y sexual. Son móviles, es decir, que tienen la capacidad de desplazarse de un lugar a otro en alguna etapa de su vida. Los animales, según sus caracteres morfológicos y fisiológicos e incluso moleculares, se clasifican según la simetría del plano corporal, por la ausencia o la presencia de una columna vertebral. Las características más importantes de los animales se dividen en dos grandes grupos: los vertebrados y los invertebrados. Los vertebrados son aquellos animales que poseen un esqueleto interno conformado por tejido óseo que soporta el cuerpo y le permite alcanzar un mayor tamaño. Con respecto a la mayoría de invertebrados, poseen una cola, una estructura muy particular que les sirve para controlar el equilibrio. Entre los ejemplos más importantes podemos mencionar los grupos de peces, los anfibios, los reptiles, las aves y algunos mamíferos. Los invertebrados tienen estructuras corporales muy sencillas y primitivas. La mayoría de invertebrados tiene cubierta externa, como un exoesqueleto, el cual le provee de soporte y protección al organismo. Algunos invertebrados tienen conchas, que también sirven como protección y soporte. Dentro de este grupo podemos mencionar los anélidos, los moluscos, los artrópodos, entre otros. Las semejanzas y diferencias entre plantas y animales. Toma nota. Semejanzas entre plantas y animales. 1. Son seres vivos. Tanto plantas como animales son seres vivos que nacen, crecen, se alimentan, siguen ciclos reproductivos y finalmente mueren. Es decir, que siguen el llamado ciclo de la vida. 2. Ambos poseen células eucariotas. A diferencia de las células procariotas de las bacterias, plantas y animales poseen células eucariotas con un núcleo bien definido y orgánulos citoplasmáticos especializados en funciones concretas. 3. Necesitan agua, nutrientes y sol. Mientras los animales ingieren agua y nutrientes con los alimentos, las plantas los absorben del suelo. Además, ambos organismos necesitan la luz del sol para vivir. 4. Tienen rutas bioquímicas y biomoléculas en común. Tanto en las plantas como en animales se dan ciertas rutas bioquímicas celulares comunes. También poseen ciertas biomoléculas comunes formando parte de su organismo y de sus células. Y 5. Capacidad de movimiento por impulsos. Las plantas son incapaces de desplazarse o trasladarse por su medio como hacen los animales, pero sí que poseen capacidad limitada de movimiento para, por ejemplo, captar la mayor intensidad lumínica en una zona o el movimiento de las raíces hacia donde se encuentran los nutrientes. Diferencias entre plantas y animales. 1. Las plantas no tienen aparatos que los animales sí. Dado que las plantas pueden fabricar directamente sus propias sustancias orgánicas, no necesitan aparatos que hagan la digestión o sirvan para la excreción. 2. Las plantas no tienen aparato respiratorio. Las plantas no poseen un sistema respiratorio como el de los animales, sino que es una estructura llamada estoma, la que se encarga de transportar el aire. 3. Las plantas no se desplazan. Las sustancias que necesita la planta son la luz del sol, el dióxido de carbono y el agua. Por tanto, todas las sustancias que precisa para su nutrición están en el aire,
y en el suelo, y por ello no necesitan desplazarse de forma totalmente libre. 4. Las células de las plantas poseen una pared celular. Las células vegetales poseen rígidas paredes celulares que limitan los cambios de forma y movimiento, en cambio, las animales no. 5. La circulación interna de los líquidos. Al igual que en animales, en las plantas existe un sistema de transporte de líquidos. En las plantas, este proceso lo realiza la savia y otros líquidos que circulan por un sistema de tubos, que no se llama sistema circulatorio. 6. Las plantas crecen casi de forma ilimitada. A diferencia de los animales, las plantas poseen un crecimiento potencialmente ilimitado. 7. La organización social en los animales. Al contrario que las plantas, los animales pueden desarrollar sistemas de sociedades, en las que los individuos desempeñan un papel determinado dentro de la sociedad. Y 8. Las plantas pueden reproducirse asexualmente. La mayoría de plantas pueden reproducirse sin fusión de células sexuales o gametos, además de sexualmente, mientras que en los animales la reproducción asexual es muy rara. Únicamente se da en animales muy inferiores como las estrellas de mar. Y hasta aquí este vídeo de Ecología Verde.